Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен бюгюн Экиде тургъан къарнашым Кечерукъланы Ильясны юйюнде къонакъдама. Ильяс къарнашым ауушханлы кёп болмайды, джандетли болсун. Ай, а мен суратын да кёргюзейим. Бизде больницада ишлей эди. Бек джумшакъ, акъыллы, ишлеген, ишленнген адам болгъанды Ильяс къарнашым. Юй бийчеси Роза бла олтуруп, суратлагъа, картлагъа къарадыкъ. Роза, джаным, кёзюм, тынч-эсен болурса, Аллах юйдегингден къууандырсын, бек иги юйдеги ёсдюргенсе, джашауда не да болады. Ая, экигиз бирге къаллай бир джашадыгъыз Ильяс къарнашым бла, къаллай бир джылны? 50 джылны джашагъанбыз. Шо бир айт, къалай, джашауда къалайды, вот, келинлик, сен келин болуп, мен эшитгенме, былай ишлерге башлагъанынгда тигиучю болуп ишлейме дейинг. Сора Ильяс сеннге къалай айтды, ма аны келинлеге, джангы келинлеге ол дерсди. Къалай айтхан эди, бир айтсанг а? Мен былагъа баргъанымда, 65-чи джыл. 1965-чи джыл баргъан эм. Анасы джангыз эди, джангыз джаш эди. Кесим Элтаркъачда ишлеген да этип, юйде болгъан заманымда ишлеген да эте эм. Тигиучю болуп. Айбазланы къызыса сен, не? Хо. Кимни къызыса Айбазланы? Айбазланы Хаджибекирни къызы. Хаджибекирни къызы. Сора? Хо. Былагъа баргъанымда энди анда да ишлейим, не поляда ишлейим, не тигерге чыгъайым, цехге барайым дегенимде унамагъан эди. Анам джангызды, анам биргесинде бол, мен ишлегенде джетерикди деп ишлетирге унамагъан эди. Машалла, ненча сабий? Тёрт сабий ёсдюрдюгюз да? О, тёрт сабий ёсдюрдюк. Къайда къызланы, джашланы бир кёргюз. Ой, кёреме мен Сулейчигими, Сулейчикди бу, Сулейчик. Машалла. Энтда ким барды, къайда? Кёргюзчю бизге картланы. Мадина, ма. Ма, Мадиначыкъ да окъугъан заманында, не? Хо, окъугъан заманы. Лариса юйдеги къурагъанындан сора. Лариса устаз болуп ишлейди, Джёгетей аягъында, ма, джашчыкълары. Машалла. Казимни гитче джаш, аскерде заманы. Казимни. Хо. Ай, Аллах. Джандетли болсун. А была кимлелле? Была айырып, бу сау чабадан, суратладан айыргъанчыкъларыбызны. А, ма былайда мен джаратхан эм муну. Юзюлюп тура, кёреме былайчыгъы да. Къайсысы туудукъ джыртхан, къайдам аны да. Къара, Баня бла артда деп. Хо. Не ариула эдигиз экигиз да. Ушагъан джерлеригиз да барды. Машалла. Сора? Джаш заманым кесими. Кесинги джаш заманынг бу? Назирни, Лабиджанны Назирни школда заманчыгъы была. А, Назир, бу сен, бу Назир? О, уллу эгечими джашыды Назир, Лабиджанны Назир. Бу сагъатда Джёгетей аягъында ишлейди. Ма былайда кёрдюм энтда бир Назирни. Да Назир бла кёп джылны ишлегенме. Бир-бирибизни бек сюйген, багъалатхан адам эди. Главврач болуп ишлей эди бизде. Главврач, машалла, машалла. Ол сени эгечингден туугъаны, хо, билеме. А ма бу а кимди бу ариула? А, буну таныйма мен, Дагерман, кажется. Дагерман Къарачай газетини главный редактору болуп ишлеп тургъан эди. Ол кимди? Джандетли болсун. Сеннге къалай джукъ джетеди Айбазладан? Эм уллу къарнашымы джашыды. Эм уллу къарнашынг. А бу къатындагъы кимди онг джанында? Къатындагъы Назирни анасы. Ма бу Назирни анасымыды? Муслимат эгечинг. Ариу адамла. Бу а кимди? А бу Казим, ишлеген заманы. Аскерден келгенден сора ишлеп тургъан заманыды. Так, былайда уа кимлелле, бир къарайым, кимлеге къарап тургъанса. 10-чу классны бошагъан заманы. А, ма, Мадинкачыкъны таныдым. Да. Бу да Мадина болур, дейми? О, Мадина сабийчиги бла. О, джашчыгъы бла. А бу кимди, эски карт бу? Ол да Назирни анасы, Назир туудукъчугъун къойнуна алып тюшген заманыды, эртте заманда. Ух, къалай ариу карт. Машалла, чырайлы. Германда, ол Черкесскеде ишлейди. Ма бу чечик. О, уллу джаш болгъанды. Герман, машалла. Юйдегиси бар. Аха. Бу да Казимни службада заманы, аскерде заманы. Ой, Казим къарнашым. Энди ма муну юсюнден хапар айтырма дегенинг. Бу сени къарнашынг. Ол да Германны атасыды, аскерде. Бу, ма бу да Германны, хы. Айбазов Дагерманны главный редактор болгъан газетде, аны атасыды. Айбазов Хусей. Атасыны атын да айт. Хусейди. Немеге, службагъа кетгинчи тюшген картыды бу. Энди муну бир бек багъалатхан хапарынг барды. Бир айт мындан хапар, джаным, кёзюм. Андан не хапар айтырыкъса, бу Дагерман туугъан заманда, Дагерманнга 5 кюн болуп, службагъа алалла. Службагъа кетеди. Службада, Дагерман службада болгъан, не? Огъай, Хусей. Атасы. Атасы Хусей. Ма бу джашны атасы. О, Герман, ма бу, ма муну, бу Хусейди. Дагерманны атасыды бу. Ха, муну армиягъа алып кетелле. Хо, бу службагъа кетеди. Службагъа дери ма былайда Карачаевскийде госстрахны начальниги болуп ишлеп турады Хусей. Айбазланы Хусей, Хаджибекирни джашы. Вот, ма былайдан, ма бу немеден, ма бу военкоматдан ашыргъанла службагъа. Къазауат башланнгынчы? Къазауат башланнгынчы. Андан бу службада джыл джетерге, бир джыл болгъа, Хусейге, джылы джетерге къазауат башланады. Вот анда къазауатда, энди къазауатны заманында бек уллу сыйы бла, чылы бла, сыры бла ишлеп, къазауат эте тургъанлайына анда ауушады. Къалайда, къайсы джерде, билмеймиз. И немеде, Аллах, городну атын айталлыкъ тюлме. Унутуп къойгъан болсам, хата джокъ. Белоруссия, Россияда, иште, Украинадан. По-моему, неме болурму? Айталлыкъ тюлме, аны унутханыма бир къара. Хата джокъ, хата джокъ. Белоруссиядамыды, Россиядамыды, в общем, анда извещениясы келип, атагъа, анагъа, барысына махтау къагъытла келип, ол къагъытла да мында кёчгюнчюлюкню заманында къатышып къалгъанла да, къалгъанланы махтау къагъытлары, аны махталгъаны. Ма былайда Карачаевскийде памятникде аты джазылып турады. Геройлукъ бла былай болгъан, ауушханды деп. Джан бергенди. Охо, джан бергенди. Андан къалгъан ол джангыз джашчыкъ Дагерман ёсюп, Къазахстанда да окъугъан да этип, бери келгенден сора да окъуп, бек уллу билим да алып, былайда город Карачаевскийде экинчи болуп, горкомда экинчи болуп ишлеп туруп, андан сора Черкесскеде немени, «Къарачай» газетини главный редактору болуп ишлеп тургъан. «Ленинни байрагъы» дейле ол сагъатда ол газетге. «Ленинни байрагъы». И аны бла ауруп, ауушханды кесини уахтысында, шукур, алхамдулиллах. Эки джашы барды, юйленнгендиле, джашларындан туугъанла да бардыла. Машаллах. Джокъду хаталары. Гитче джашы врачды немеде. Рашид, Ставропольда травматолог. Уллу джашы да, машаллах, Черкесияда ишлейди. Аны телевиденияда кёрген болурмамы, аны? Телевиденияда ол ишлейди ол да. Али алайды, юйдегибиз алай. Къайдам, машаллах, эгечлерим, къарнашларым, шукур, алхамдулиллах. Юйдегими да джокъ хаталары, ёсгенбиз, ёсгендиле, джокъ. Келин, энди Роза дерге да сюймейме. Кечерукълагъа, не эсе да Кечерукълары Роза атны бек джараталла. Къызларына да Роза атайла, келин ала башласала да, излеп-излеп Роза атлы ариучукъланы, сенча ариучукъланы сайлап къачырып кетелле. Келин, джаным, кёзюм. Кел, ма, нени юсюнден сёлеширинг келе эди? Ма былай кёлюнгде, ма былай бир сени къыйнагъан, къозгъагъан затынг не барды? Джокъ, шукур, алхамдулиллах, энди муну Миллетни юсюнден дегеним. Энди муну кетгени джандетли болсун, аны унутур къыйынлыкъ Аллах бермесин. Бек сюеме, джаным. Бек, вообще, мунуча адам, бютеу больница бюгюн-бюгече да айтып туралла. Къаллай адам эди деп, къаллай сейир адам эди деп. Джокъ, кел, ма джашауну юсюнден, экигизни джашауугъузну юсюнден бир айт. Джашагъан, бирге джашап, бир кюнню хыныбыз болмагъанды, бир кюнню хыныбыз болмагъанды. Ма аны юсюнден бир айт, бери къара, юлгюле келтир бизлеге. Къалай болургъа керекди келин, юй бийче. Оноу этеме къарнашыма? Огъай, оноу этер керекли джериме да, ол да тынгылай эди. Мен да аны оноуна тынгылай, тёрт баланы ёсдюргенбиз, юй болгъанбыз, кюн болгъанбыз. Бир кюнню не кетдим, не келдим, не ёпкеледим, не аллайым болмагъанды. Адамларым бек сюе эдиле, къайынларым бек сюе эдиле. Кеси да къайынларын бек сюе эди, бир да бек сюе эди. Туудукълагъа дери мындан сора сёзлери джокъ эди. Къайдам, ол манга игиге, ала да иги болуп кюреше болур элле. Джокъ эди хатабыз. Аллах иги джаны джандетли болсун. Ишлеген да этиб, ишде сыйы, Приграднада ишлеб турду, тоже рабочком болуб. Партийный школаны бошаб келген эди Ставропольда. Андан келгенден сора Приграднада ишлеб турду, рабочком болуб. Ишинден бет джарыкълы болуб тургъан болмаса, бир кюнню сёгюмю болмагъанды. Андан бери Карачаевскеге кёчгенибизден сора ДРСУ-да отдел кадр болуб турду, ДРСУ-2 деб, алайда къатыбызда. Андан больницада, андан чыкъгъандан сора больницада завхоз? Хо, завсклад болуб, анда ишлеб турду. Анда да бек сыйы бла, сыры бла, бек, бек иерге да сюймейин, джыллыгъы келгенде, атам, чыгъ энди, къарт болгъанса деб, джашы Азим алай чыгъаргъан эди, 80 джыл болуб ишлеб. Алаймы тургъанды, 80 джылгъа дери? 80 джылда да ишлеб. Машалла, машалла. Кечерукълары ма алай ахыр кюннге дери ишлейб туралла. Даже ма кеслери да эшитдиле больницада, иерге сюймейин, памяти да иги, ариу ишлеб турады, нек кетесе, Ильяс, деб, алай чыкъгъан эди. Чыкъгъандан сора да энди бир-эки джылны юйде, юйге къараб, ишлеб туруб, энди кесини уахтысында, ауруунда кетди, тёшегинде, шукур, алхамдулиллях. Шо бир айт, эртденбла баш иенги ишге ашыра башласа, тиширыу не этерге керекди? Къалай, вот, не сёзле, кесин къалай джюрютюрге керекди? Бизге бир юлгюге бир айт, вот, къалай? Эртденбла эртде къобуб, Эр кишиден алгъа къобады да тиширыу. Да биз ол къарачай адет бла эртде къобуб, аны ашырыб, аны ашатыб, ичириб, аны ашырыб, аны ашыргъанымдан сора сабийлени школгъа ашырыб, андан сора кесим юйюм, кесим да ишлеб, военкоматда да бир 7-8 джылны неме болуб, сибириучю болуб ишлеб тургъанма военкоматда. Джыйыб, ариулаб тургъанса. Сау болсунла, бек иги джашла эдиле военкоматда да. Ким эди ол сагъатда тамада? И ол заманда тамада къарачай джаш эди. Аллах, унутханма атын да. Кеслери бла теппе-тенг кёре эдиле. Сен да военныйсе бизнича деб. Алай. Праздник, День Советский Союз, ол праздникле бола эдиле да. Ол заманда подарокла бирге, барыбызгъа да бирге подарок этиб. Машалла. Келиним, мен билеме сен назмула джазгъанынгы, джырла джазгъанынгы, къобузчу болгъанынгы. Ну, мен ма бу иш бла энди кюрешиб башлагъанма да. Сени ол джаш заманынгда бир тюбеб джазсам, къалай иги боллукъ эди. Къачан юйреннгенсе къобузда согъаргъа? Къобузда согъаргъа Къазахстанда, мен бир уллу семьяны уллусу эм. Неди, гитчеси эм. Эм гитче. Сора школдама да, школда окъуйма, третий, четвёртый класслада эм. Ну, къазах школ эди, школубуз орус джокъ эди. Къайсы эл эди ол? Ол Пахтарал район, именно Маленково. Маленково эди немебиз, колхозубузну аты. И школда заманым эди, уллу семья эдик. Къайдам, къыз кетген, беш эгеч, эки джаш, къызла берген, келин алгъан, чотлары эди да. А ол заманда уа къобуз сокъгъан бир да бир къыйын бола эди да, къобузчу тапхан. Сора муну этиб, атам, анам, эгечлерим манга гитче къобузчукъ алалла, мени къобузчу этерге деб. И къобузчукъ алалла, ол энди къыйын заманды да, всё равно уллу байлыкъ заман тюлдю. И ол къобузчукъ бла юйреннген этеме къобузгъа. Ол школгъа да джюрюб, къобузгъа да, уллу къарнашым онсуннган да этмейди. Окъугъан мунга эсинг иериксе деб. Алай болгъанлыкъгъа, окъуууму да окъуй, аны да юйренеме. И андан сора уллу къарнашым бла эгечим, эгечиме Трудового Красного Знамя чыгъады да. Къайсы эгечингди ол? Халиматны. Ол Къумушда джашагъанмы? Къумушда, Токъладады. Бусагъатда 86 лет болгъанды анга. А сеннге ненча джыл болгъан, сеннге уа? А меннге да 81 болду. Машалла, машалла. Сора? Сора аны бла ала Чемкентге баралла, Къазахстанда. Чемкентге кетелле. Аны алгъа, къарнашым аны алыб барады ары. Чемкентге баргъанларында къазан къобуз, къып-къызыл къазан къобуз, ол заманда джангы чыгъыб, ол къобузну алыб келген элле. Андан сора джарашдырыб, иги къобузчу болама. Къобуз сокъгъанлай турама. Тойлагъа чакъыралла. Тойлагъа чакъыралла. Кесибизни къууанчларыбызны да этеме. Машалла, машалла. Къалгъанны къууанчын да этеме. И алай эте, алай эте. Сора былагъа, Кечерукълагъа баргъанымда, мен ол къобузну къарнашымдан туугъанчыкъгъа къоюб кетеме. Къайын анам дин тутхан адам эди да. къоркъама андан. Сыйын кёргенсе, не? Хо. Аны сыйын кёрюп. Аны сыйын кёрюп, аны къобузну элтмейме. Дин тутхан адам эди. Андан ол айтхан да этеди, келтир, келин, дин да кесича, джарыкълыкъ да кесича деген эди, муну мен къызчыкъгъа берип къойгъан эм, племянницама. Аны бла туруп, артда кеч Ильяс къобуз алады манга дагъыда, Пятигорскийге баргъанымда. Къаллай къарнашым бар. Ол серый, ол энди мени къобузумдан гитчерек былай, серый къобуз былай. Аллай къобуз алады. Ма алай эте, алай эте энди. Ишибиз да, окъуубуз да, ишибиз да бара тургъанбыз. Машалла, джарыкълыкъгъа да, Аллахха да къуллукъ эте, джарыкълыкъны да баджара, джарыкълыкъ ишлеге да эс бёле джашагъансыз бу кюннге дери. Шо энди кёп затны юсюнден ушакъ этерим келе эди. Алай болса да, ма бу къазауатны заманы къайсы элде джашай эдигиз? Биз къазауатны заманында мен Къалай юйдегиз? Кел, ма былай айтайыкъ, келин. Атанг кимладан, ананг кимладан, не ишлей элле, юйдегизде ненча сабий бар эди, сен къайсы тизгинде эдинг, и сора къазауат не ишлей элле, къазауат къалай башланды? Кел, ма аны айтып бир башла, джаным. Мени атам Айбазланы Хаджибекир, анам Къобанланы Залихат. Ала бирге юй болуп, юй-кюн болуп, юйдеги къурап, ма ол джашларын, Хусейни окъутуп, окъууну бек сюе эди атам, сюйгенди. Биз беш къыз бла юч джаш болгъанла, ол джашы окъутханды ол джашын, Хусейин уллуну. Была школда болгъандыла, бу сабийле, гитчеле. Алай эте, алай эте, Хусей аскерге кетеди, андан къазауат башланады. Вот, бизни кёчюрелле. Вот юйде ненча сабий бар эди сизде? Ну, юйде, айтама да, беш къыз бла эки джаш. Ха, джети сабийлери болгъан сизде. Хо, джети сабий, хо. Сора къазауат башланнган сагъатда атанг да юйде, ананг да юйдеми элле? Атам да юйде, анам да юйде, сау. Элтаркъачда? Элтаркъачда. Къазауат башланнган сагъатда къызылланы кёргенмегиз, совет аскерини? Ну, мен къайдан кёрлюкме, мен ол заманда. Ненча джыл болгъан эди сеннге? Сен къайсы джыл туугъанса, туугъан джылынг? Мен 37-й год. 37-й-да сен гитчечик эдинг да. Ну, сора къазауатда ол джолну, темир джол иш эсингдемиди, хоть былай аз болсун? Мени эсимде, уллу эсимде болмайды. Бизни кёчюрюрге келген кечелерини хапары. Хапарын бир айт, эле айт. Ма алайчыгъын айтайым. Юйдегингде ананг, атанг айтып. Мени, ма бу Назирни анасы эм уллу къыз болгъанды. Ол мени хаман биргесинде джатханма. Аны кесини энчи комнатасы болгъанды. Ол комнатасында мени къойнуна алып, ол джатып тургъанлай кече, сагъат 3-де келгенле, ушкокланы да тутуп. Немсала, ой, къызылла. Огъай, къызылла. Къызылла келселе, ол заманда хахай-тууай, къычырыкъ-хахай этселе, анам харип къычырыкъдан да алып, джылагъан да этип, мен ма быллай джашны тас этип турама деп, уллу къарнашымы ма карты, сагъатда эгечим, къызым алгъанды да, анда къалгъанды ол карт. Картын алларына атханларында, картын кёргенинде, аны чынын, башын, несин да. Андан сора тебирегенле джумушап, не затды алыгъыз, аны алыгъыз, муну алыгъыз, джашаргъа барлыкъсыз, къоркъмагъыз деп. Ну, не зат аллыкъ эди, документлени алалмаса. Алтынчыкъларын джыяргъа кюрешгенди. Аны бла сора Муслимат эгечим. Энди была бизни къыргъа келгендиле. Энди мен муну рамканы ачайым да, терезеден атайым деп, второй этаждан атарыкъ болгъан мени къойнумда. О, мен хайыр. Хо. Сора къолун ёрге кётюргенди, къолунгу кётюр дегенлей, рамканы ачханды, бир къолунда мен болгъанма. Ачханды, ол ата башлагъан заманда окъ тиймесин деп, андан атарыкъ болгъанды, второй этажда болгъан. Сени? О, юйюбюз экинчи этажда. О. И алайда атхан да этмей, джумушагъан да этгендиле, кёчюргендиле. Вот кёчюп бара тургъан заманда да, немеде, эшелонда. Хаман келип мени бир офицер эркелетип тургъан, къойнуна алып. Мени да къызчыгъым бар эди, мунга ушаш деп. Сора бир джолда балчыкъ келтиргенди ол, биргебизге барып тургъан ол офицер, къарап, богъаннга къарап, богъаннга къарап, къайдам, ауругъан, ёлген, аллайлагъа. Кружка бла балчыкъ алып келгенди манга. Ой, машалла, сау къал. Джашил кружкачыкъ, ма бюгюн да кёзюмдеди, ичи былай, къалгъанды эсингде, кёресе. Кёптюреуюз. Ол кружкачыкъны менге, мен артда, анам асыратхан эте эди аны. Санга ма былай этген элле, сен ма бу кружкачыкъны тас этме деп, балчыгъын ашатхан этген эди офицер келтирип деп. Ма алай бла Къазахстаннга тюшгенбиз, къайдам, атам, анам, Аллахха шукур, ишлеп, менден уллула бары да ишлерге кюрешип, бирибиз да, сиркебиз да сытылмайын, ачлыкъ кёрмейин, муну къыйынлыкъ ол сынагъан миллет. Энди джолда ауушханла да болгъан болур элле, сен билип, хо, тохтагъан сагъатда, иште, айтып, уллула айтып, не дей элле уллула? Да уллула энди билмейме, ол ауушхан, бу ауушхан деп айталлыкъ тюлме. Ну, барып тюшгенден сора бек ачдан къырылгъанла бир да кёп болгъанла. Билеме, помнить этеме, алай, артда мен да хайт деп эс джыйгъанымдан сора да. Ишлерге да кюрешип, баш этгенликге инджилгенле кёп болгъандыла. Меники юйдегим да дыгалас этип, ол сабийле, ол уагъы, уллусу да ишлерге кюрешип, эм джараусуз биз ючюбюз болгъанбыз, юч гитче. Къалгъанла хайт деп, мамукъ джыяргъа кюрешип, поляда ишлерге кюрешип, атам, анам къазауат этип кюрешип, ачлыкъ кёргюзтмезге кюрешгенле. Аз аламат болмагъанбыз бери токълукъ айланнгынчы. Андан школгъа, мени уллуларым школгъа иерге кийим джокъду да. Мени школгъа къураргъа кюрешип, аякъ кийимчикле тигерге кюрешип этип, мени окъутургъа кюрешип, къазакъ школ болгъанлыкъгъа. Къазакъ тилдеми окъуй эдигиз, орус тилде? Къазакъ тилде. Атам, анам унамагъанында, бу къаллай болса да окъууду, билимди. Къазакъ окъуу эсе да, бир кюню болмаса, бир кюнюне джарар. Муну окъутайыкъ деп, атам школгъа элтип, окъутуп, татар къатын бла, татар киши элле учителим. Атларын эсингдемиди? Огъай, атларын. Келин, кел, къазакъча не назмучукъ, не джырчыкъ, бир куплет болса да эсинге бир тюшюр. Уялма, джаным. Немени уялгъан да этмейме, только Абай Кунанбаевни бир немеси, стихотворениясы. Айтчы. «Джашымда къылым бар деп эсгермедим, пайдасын кёре тура тексермедим», деп. Ма ол эсимде къалгъан. Ол не затды, перевод этейим аны. Айтчы. Айтчы энди аны, не болду? Ну, переводу болду. Джаш заманымда акъылым бар деп неме этмедим. Ойламадым. Ойламадым, сагъыш этмедим. А джашым джетгени, заманым джетгенинде аны хайырым болгъанын ол заманда билдим деген магъанада айтылады ол. Абай Кунанбаевни кёп стихотворениялары бар эди, унутханбыз, конечно, биз да кюрешейик. Концертле зат да салып, баш этип, ол къазакъ джашланы, къазакъ къызладан алгъа баргъан болмаса, артха къалмай эдик. Къуру бешге окъуй эм, Айбазлары А буква биринчи айтылады. Сен двойка, тройка алгъа боллукъ тюлсе деп. Папанг. Хо. Атанг. Машалла. Келин да, назмула джазаргъа къачандан башлагъан эдинг, назмула джазып? Энди джашлыгъым, къартлыгъым, эсиме тюшгенин джаза бара эдим мен да аланы.